külma närvi ja jääge meiega. Tule ees Karjala laul. See oli Karjala laul. See siis oli? Karjala laul. Ja mis moodi sa? Laul siin ju. Nõnda. Ei, suurest või oli üllast Leninist. Haaravaid viise laulab puuraidur lõkketule ees. Karjala laul. Nagu eile oli veel siuke sõna, nagu Karjala lõkke tekitas kõigis siukest üldist nüks muiet, eks ju. Siis täna juba küsiti kohe, kas kohvi teeme? Jah, teeme Karjala lõkke. Onne. Kuule, siin teeme räimi, mida ma ennem puhastasin, kergelt soolasin, nii et enda mõni tund kerge soolaga sistunud. Ja siis teen siin muna, panin puljongi pulbrit, natuke hulka musta pipart, natuke talu piima ja siis kastan kalad, räimed sinna selle muna sisse ja siis panil praeme. Siit maalt maa. Hea küll. Nii on parem. Kui ma puhasin need räimed ära, siis ma lõikasin pead otsast ära. Aga need pead ma veel praen ka veel eraldi. Siis mul endal meeldib käsja need räimepäid, praetud räimepäid närida. Peeter, pärast, mis sa segad seal? Kule, ma juba rääkisin sinna aparaadi peale, aga võin sulle uuesti rääkida, kuna sa olid... Sa, ja, muidugi, sa ei ole muidugi õigel kohal õigel ajal, eks ole? Jaa. Oskad sa sibulat kohal? Ei oska, ma ei ole elus. Ma ei ole elu sees sibulat näinud ka, olen ainult söönud. Aga kas ei oleks olnud äkki mõtekam praegu teha köögis süüa, et siis oleks kütnud ka toad soojaks ühtlaselt? Ka toad on meil soojas. Oli hirm, et läheb külmaks äkki täna. No, aga me tahtime uued olla, no. Ei saa alati olla ainult praktiline, peab ka tegema seda, mis meeldib. Huvitav on see, nagu me mäletame, kui me tegime telefoni intervjuusid, siis nii mõnigi mees ütles, et söök ei ole üldse oluline, kui ma küsisin, et kas on võimalik näiteks ette süüa või midagi nii. Aga nüüd on kuulda, et see mees, kes ütles, et söök ei ole üldse oluline, ütleb, et kurat, ma pean ikka ühe kartuliga saama. Näete, kuidas meeleolud muutuvad koos ajamöödumisega. Ära aja udu, kule! Meeleolud muutub, see meil ase üldse siin oma territoorium. Aga kus sa koolid seda sadikuul, Peeter? Loodusesse. No aga pane sinna, meil on ju solgi ämber. Kule, sibula koored, küll nüüd midagi halba. Aga sibula koored on lihtsalt koledad, nagu oleks keegi sibulat koorinud. Kule, ära kulli. Näete, sibul. Mis sinu lemmik toitab? Annake nuga siia. Ma arvan, et see on küllalt hea minu. See on tuline. Võta amustasid otsast, kui sa lõikad, läksid ta kukub maha. Miks te annate mulle ka degusteerida? No ma ei tea, tead. Noh, lähme. Ma olen kurgiga siit talle. Mis ei teha? Väga hea kartk on. Ja kui valmis oled, siis kisa, eks ju? Jah. Ma toon veel õuan. Kuidas sa tahtsid üheva? Valmis! Valmis, jah! Kuule, kas keegi kuuleb ka, kui valk karjima hakkab? Mis on näha, kui ta tuleb? Kas võtab paper kaasa? Me räägime hästi kavast juttu, ei kuule läbi. Tormu! Valmis! See on lahevata, kui kõik on ühe ja sama menüü peal olnud, eks ju. Siis kempsus sealt august olla vaadates eriti vahet ei teegi, kes käinud on. See on tõesti lahe. Jääk on sama. See on lahe. See on tõesti lahe, Anne. See on väga lahe minu mees ka. Mina küll püüdsin seal täna eritada. Mina vaatsin tükk aega. Ma oleks jäälti mõttesse ja vaatama seda. Ma tegin algus enda maja kõrval ajalehe peale. Pärast vaatsin, kas värv sobib ja siis valasin popstis malle. Sobis ju. Sobis. Moodne nüüd Rootsi kuldooker oli paar õunatükki sees. Volk rikub ära kõik. Kõik või? Jah. Kogu ta paneb torni kuspu juba. Kõik kogu selle sita. Kurat, kunagi pole kala peal mulle lisu peale. Oi on hea. Täna küll ajal. Täna ajal, täna. Valmi! Mis juhu? Üksi lukkad.
Oi, see on küll juba. Kuidas teie siin kõnni? No näed, omal jalal. Näete, ma tõin liikme. Aga on ka Mart Laar. Mart Laar. Kõle, kas keerab seda kõmber, mis arvad? Positsioon sisse. Kõleks veel krõbedama. Okei, jah. Me algas arvasime, et sina tegid neid. No ma kuulin, kui ta näe. Krap, üksi nukk läks katki. Kurad küll. Osta uus. Lahti tehes või kinni pannes? Kinni pannes. Siis järelikult on alt üks ammas lahti. Jah. Aga oleks lahti tehes, siis oleks... Ülevalt üks ammas lahti. Aga teeme niimoodi vanad, mul on üks ettepanek. Mina ostan rommi 50. Kuule, ei tõsiselt. Aga mul on üks üleskutse. Teeks näiteks nii, et läbime täna kokku, nagu me oleme tegelikult teinud, et on veepäev, on homme. Ja see mats, kes homme esimesena midagi suhu paneb söögi mõttes, peale vee. See lüüakse maha, see lüüakse ära. See laseb kogu oma papi, mis on jäänud kuni nädala lõpuni, laseb teistele. Nõud. Käed. Kes homme veepäeva... Kõik ei taha teha ju veepäeva. Ei, aga need, kes tahavad. Kes ütled, et nemad teevad. Ma ei tea kõige, kes see taha. Volk. Volk ei tee. Tahad. Ei, teeb. Veepäeva. Jah. Arvatavasti või arvatavasti, jah. No Peeta, sina teed. Ja mina teen, jah. No, korra. No mina teen ka. No võt. Tarmo teed. Tarmo ei tee. Tarmo ei tee. Tarmo jääb välja. Aga sa ei hakka meie närima siin sardelle raist. Hakkan küll. Mine põrnes. Ma ostan suur 6 kilo krakkoja vorsti meil, matsutan teie ees, et terve tee jänedale tagasi. Vaata. Nii, kallis tele vaata, jah. Vaata, mis tee praes. Kuna, mis jama selle oli? Noh, ena ei mäleta, et seda oleks kantri põeerinud siia. See on munaga paneeritud räim. Korra, mingi persse oma munaga. Ja mingi oma munaga persse. Väga hea. See meie kalli raha. Väga hea. Väga hea, et selle peale. Vaata, veel. Meil on niigi vaja süüa, et sööb selle ka ära. Jah. Laavs Jürgenson. Kas te soovite Jürgensonid armastust? Võita. Jah. Või love Jürgensons. Loosungi meile. Jaa. Suur tänu. Aitäh teile. Aga väga tore olete, tulite meid tee äärde tervitama. Jah. Mõelge jälle mingid üllatusi välja. Siis on meie päeval ka niisugused ilusama. Siis on meil ka midagi teha või? Kui tubassime neid vanu mehe siin kohal. Me juba ootame teid. Jaa. Ma pomme ääle. On see neid, joka. On see neid. Ärge emale öelgi, mis me siin tegime, eks ju? Uskuge mind, see on kõik dokumentaalne. Ei ole see lavastatud. Jah, räägi, Tamm. Jah, see on sinu idee. Üht lausad, mitmes tuubel see oli praegu. Ja ütled, mitu plakatit sa oled joonistanud juba. See tapeedi rull on siin juba nätskeks läinud vihmakäesele. See on mingi 9. tuubel. Teeme veel ja teeme veel. Ärge usku, see ei ole siin dokumentaalsest, ei ole mitte poega ka. Just nimelt. Ma ei tea, või nüüd läheb sajuks, me läheme tuppu nägemist. Jah, aitäh teile. Kuule, paneme selle üles, see Mikat tegid kuradi töö. Ilus on, jah. Paneme selle, ma arvan, ikkagi kuskile, kus on kui. Noh, siin on ka kui. Paneme siia, see on ilus pikk sein, vaata selle ukse kohal. Läheb valgi tuppa. Jah. Hea küsimus, aga. Jah, kuule, tänan. Täna me täna saab kokka siit, täna me Peetrist ja... Kurat, see on nii hästi tehtud see värk, et see on, ma ei tea. Antke mulle pliidi eest ääl, Resk. Jah, ma räägin tõesti vaeva. Sa oled tõeline tegija. Mõtsisin, kurat, ja treppi ma tõssisin ka täna siia kohal. Kurat, ma annan sulle täna ääle, ole rahul. Treppi ja pliidi. Ole rahul, ära põe. Mina annan ka sulle ääle. Jah, anname seda sulle. Jah, siis ma saan umme õlle ja oma kambus ära. Noh, kõige resultatiivne. Aga samas üksi ma ei oleks teinud mitte sittagi. Jah, tänu teile, sõbra. Aitäh, sõbra. Sõnu on teid. Nagu Oskar kätta on nii sõnud. Et teised sõnaga, kui sa seda homme jood, siis sa mõtled meie peale. Ei, ma joon. Mina seda joon, ma annan selle teile, sõbra. Ja loomulikult... Konsensus. Loomulikult sa tahad tänada samas ka oma ema, isa ja perekonda.
näete, kuidas Volk joob seda. Tulist põlungit. Me teeme tegelikult alati kuuele mehele süüa ka Volk pipardust. Tal ei kõlba meie kordi. Ma ütlen ühe... Matsi toit praetud raimu. Ma tegin ühe vea. 20 päeva isa juures Sveitsis olnud restoranides. Ma ütlen 7 päeva siin, meie juures. Iga üks võtab kaardi. Iga võtab ühe kaardi. Teile on kõige suurem kaard. Kõige suurem läheb toob kartulid õuest ära. Niimoodi hakkab pärast mida olema. Volk, sinna ootad ka kaardi. Ma jäta nüüd, mis sa tahad, et me jääme ootama siin kuradi panni ära, kuradi viimse laukas. Ei, mina tahaks, et kui me oleme kuueksi kõik koos, siis kõik võtavad võrdselt. Volk võib seda delegeerida, aga Volk võtab ikka kaardi. Õnne? No, loomulik. Aga kes see õnnelik on? Kõige suurema kaardi kui vanane. Jah. Uudes kohtu. Jah, võtlen kes. Jah. Ära kohe näita. Muidugi näita. Praktis, ojal on praktiselt minek. Jää minek. Valumine läheb. Kestab, kui see mäng mulle meeldib, see on nagu vanglari vahe. Oli kokkulub, et kõige suurem kaart läheb. Jah, läheb toob panni ära. Kõima läheb olema, et ei reeda kuule. Nii. Näita, Valk. Valk, hakkab peale. Emand. Jeppa! 10. No ja... 6. Nii, pidi minema. Volk! Jää, toos ära! Aitab põlis! Delegeerin! Ei ole delegeerin! Tooge delegeerin! Meie kurad! Tegime nalja! Mina valmis! Saatus ei ole armuline. Sõbrad võivad andeks anda. Ma valisin siin eelmine kuradi... Eile panisin parimaks inimeseks, kui ma tõesti pean tagasi võtta. Näe. Vaata, mis sa tegi. Korbiga ei saa mängida. Söö ära, see on vee päevas. See läheb omme seda ei söö enam mitte keegi. Kaks parendikas põõsa alla või sööme ära. Tõsiselt. Seda ei mõtet enam kuulma säilikult. Sama asja on ka tõtta. Noh, võtta. Ei, aga tead, aga ära kaevel võiksime öösel või veel inimestel minna kõht tühjaks. Ära ajal rõndi juttu mulle. Ei, ma räägin tõsiselt. Mina olen kõsse see öösel sööja. Öösel magavad kõik loomad. Kõik loomad öösel magavad. Suured loomad magavad öösel. Hirv on umbes poole kõrgest põõsas ja magab. Ma ei taha. Aga ma näen. Aga ma ei tea, mis sa tahad. Käisin juba. Paneme selle peale. Mine ja äkki läheb kellegi. Ära viis, et on oma hommikul üle sit pesta. Ei viska põõs alla oma hommikul. Ei viska ära, mis ei kutusta. Mis seal sit pesta? Kuhu me paneme selle? Üks pott on kuradi tatart täis, pann on kuradi kartulit täis. No keegi tahab tatra, aga segu palun. Millal? Millal? On, me teaks siis soojaks, kes tahab siia. On veepäev. On jah, aga mõni ei võta veepäevast osa, nagu näiteks leinatab. Sööd sa oma hommikul seda, kui teeb kartulit. Homme ei söö, aga mitte päeva jooksul juhtu ka midagi sellega. Ei söö, ma olen soolam. Ma olen soolamäär. See on praegu nõudemäärimise kuradi aktsioon. Ma toitu ei hakka ka ära viskama. Ära viskama ka nõme. Las ta olla, aga mis taga juhtub. Üle on ka väga hea. Midagi muud, et ei tule lihtsalt pahaks, siis tuleb ära viskama. Ei, võtku läheb pahaks, siis viskab nõme. Enne me viskame. Aa, tere tulemast, astuge sisse. Me tahtsime teile käest autogramme küsida. Anna, pikka mitte. See on teile. See on ka meile. Jah, see on pikk romaan. Oi, oi. Lats suitsu varsti, poisid. Me homme hakkame seda lugema, või täna võibolla ei loegi. Tänan. Suuret tänud. Suuret. Kodus seinal võtta papiriti või? Näe, me saame kingitusi. Kas me võime teha väikese kingituste nimekirja, mida me tahaksime? Ei! Okei, me proovime, et soove täitsa. No te Eva isa käest ikka saate raha ju. Me tahaks ühte kana. Me annaks talle ise... Elusid, jah. Me annaks talle teri ja lastan muned meile. Tooge mingi mune ja kana. Et mingid jama ei oleks. Ja et ta kuulaks sõna ka. Ei, kukke ei taha ka kana, kes muned. Kõik kanad munevad. Aga siis üks kana. Okei. Üks kana, kes muneks. Kuhu mine paneme? Kus sa paned selle? Kuhu ta mingi voodisse siis? Ei pane, ei ole, ärge toge kana. Ei toge. Mina võtan omale mind pärast suvidas. Aga ei too siia tuppa. Ei, midagi ei too. Hakka sööbima seal maja taga kana. Ärge toge seda kana, sest seda midagi jaad. Midagi.
Kana majas, maja suurepärane puljong, sõbrad. Aga võtame elutud asju. Võtame elutud asju, jah. Nõlgima siin. Äkki ma tahan metsi iga võib-olla. Sa ei pea seal kõrval seisma. Metsas on hästi palju. On metsi head, jah? Eile õhtul ma näitsin teile, jah. Mart, ma näitsin sulle. Tooge moos. Tooge püss. Moos. Moos. Kreegi. Kreegi moosi, jes. Kreegi moosi. Mustastramoosi kõrval. Väga hea. On mustastramoosi. Vaarika mustastramoosi on viimase peal. Kreegi moosi ei ole, jah? Aga mõni, et tahate natuke meie praetud kartulid proovida? Tahate proovida? Ei. Jaa, just lõkke peal tegime. Ei taha. Lõkke peal tehtud kartulid. Ei taha, jah. Kala päid. Õige. Õige. Mis õpik sul lemmik õpik on? Ei ole. Kuidas ei ole? Siis tulle. Siis tule. Tule ära koolist. Ei, käige ikka koolis. Vaata, kui koolis ei käi, siis juhtub... Sa võid vaata siin saalis ringi, eks ole, siis sa näed, et mis juhtub, kui koolis ei käi. Kui koolis ei käi, vaata meed. Vaata. Koolis ei käi, hakkad sellise mütsiga käima. Ja sellised prillid panaks ette. Kõik näitavad, näitavad ja ära. Jah, ajaloo. Ei saa aru mida. Ajaloolina möö. Ajaloolina möö. Ja teil siis kasvab ka selline habe, et see koolis ei käi. See on ka päris koolis. Ja mida ainult ette. Ette ei taha igale poole. Lõpuks lastakse teid kopra pähe maha, kus teie. Sest taga on samasugune habe. Kobras. Aitäh teile, Rai. Jälle. Nägemist. Me oleme väga rõõmsad, et selles siia väiksesse kohta tulite. Olete siia oodatud. Nii, alla kirjutas. Kiltri, topi, pälli, nokki, uustalu hoiab... Otsast kinni. Siie kukkirev vaen elab ka. Jah. Aga kust sõnavad nad selle võtsid? Et kelle loosud sõnast olete teretunud siia? Me oleme väga rõõmsad, et te olete et sellesse väiksesse kohta tulite. Olete alati oodatud. Olete alati oodatud. Väga vere lapsed, allal kirjutatud. Väga vere lapsed. Suudselt armas. No, see on tõesti armas. Kas me saame midagi väga vere laste jaoks teha? Saame. Sööme vähem. Olle. Laveri peal see ei ole kunagi. Niidise. Noo! Kallid televaatajad, kätte on jõudnud teise päeva õhtu, teise päeva loojang. Ja nüüd me tahame teada saada igalt Jürgensoni eraldi, kes oli täna parim. Täna oli Hannes kindlasti ka parem. Sest et tema tegi välja pliidi, tema tegi kuradi söögi, tegi pannile varre, aga tegi lugematult palju asju, mida keegi teine osanud teha. Nii. Võrno. Not. Vastus on Võrno. Ja küsimus on, kes oli täna parim Jürgenson? Võrno. Võrno. Ja põhjus? Põhjus sellepärast, et kui ta võidab, siis ta saab kaks õlut homme ja ta lubas kõigiga jagada. Kuna meil on homme veepäev, siis ma loodan, et ta homme ka võidab. Siis meil on neljapäeval juba neli õlut. Hannes Võrno. Mulle meeldib Hannes, jah. Ja ma arvan, et ma annan kuni pühapäevist välja ühte sama nime. Aga meil on kokku lepitud selles mõttes, et ma arvan, et ma oleksin reetur, kui ma paneksin teise nime praegu. Mm-hmm. Minu arvates oli Võrno täna väga tegija. Kõik olid ühtlaselt töökad, mõni töökam kui teine, aga iga üks tegi oma võrdse panuse mingil moel. Nii et ei oleks me ühtlaselt aktiivsed, ühtlaselt tööjõulised, ei ole, tuleks meie operatsioonist essugi. Mm-hmm. Nii et nesugune operatsioon ei saa jääda olenema staaridele, ühe momenti tead kangelastele, vaid ühisele pidevale koostööle. Ja see on, mida me oleme ka seni nii saavutanud. Täna on palju parem kui eile, aga täna on väsinud rohkem. Väsinud rohkem? Jaa. Või parem magama minna siis. Ma ei tea, mis kelle me läksime. Ei ole eriti hea, aga noh, lihtsalt nimelt enesunne. No see on tervise võrdsus. Mis ma ikka valik oli meie ja
aga sa oled oma midagi risti valinud, siis kuna me selle risti lõpun ära, kui on palju oma aega üle. Enni, ma arvan, et meie enni, et selle seltskonnaga enni, jah. Et pead vastu? Jah, kindlasti. Tahaks tervitada koduseid. Õudselt igatsen tegelikult kaitse. Päriselt ka tahaks koju. Mm-hmm. Mitte, et siin ebamugav oleks, aga tahaks, noh, helistada tahaks. Ja lastega tahaks koos olla ja naisega. Ma arvan, et kõik tahaksid. Noh. Minul päris sitt. On külm, on niiske, nina, tatine, kurk, kare, riided lagunemas, aga no mis seal ikka, mis seal parata? Elu hing on ikka sees. Ja. Elu on selline. Ja. Ega mingit vahet ole harjumusel juba tekinud. Mm-hmm. Aga muud midagi. Ma ei saa tõllerda. Ma ka ei saa, mis nad tõllerda. Ma tead, siin elada ja tööd teha. Tõllerda. No vaat. Edu sulle. Tänan. Järge tõllerdage, kui ütles Rissu. Koeratoit ei lähe käru peale. Koeratoit läheb eraldi teise tallu. Annan siis minema. Ei, aga selle oma ennem, viis ennem koera elada, see on ma karabest. Just nimelt. Tõi. Las kaamera filmi, kuidas ma lähen, siin ma näen, siin on lamp küljes. Ma tulen kaasa, ma lähen talle. Ja siin on lamp küljes. Selle pärast on parem minna, kui kaamera tuleb kaasa. Aga tulge sinna siis. Jaa. Võtke minu nõud ka siis, praateks. Võtke minu omad ka, palun. Las olla televaataja selle tunnistaks. Me ei anna võõrale koorale mitte mingisugust mürgitada toitu, vaid seda, mida me sõime ise tänase päeva jooksul. Aga meil ei see järgi, me ei taha seda ära visita, et me oleme selle naabri koerale, sest meil on nende naabritega väga hea suhtes. Sest ta on nii tore koer. Poite eest ära. Käru võtta ei. Käru läheb rooste. Siia ma nüüd oli tõesti, jah. Ema ei leeritud. Ta ei olnud rooste skoro, vaid ta oli korralikult ema ei leeritud. Kämpingu stiilis punasest puust üle lööb. Kuidas me teeme? Teeme üks etapp on selline kuradi rõve etapp ja teine on nüüd cleaning. Jah, on nii. Ma teed ära, see on mingisugune. Seal oli mustad. Seda ära ei tule, kui mures. Eesti mustadele. See on Eestis elavatele mustadele. Et ei pea olema... See on õpe. Ma toin käruga seitsma. Seda nii kiiresti, et ära kuivu. Üks laps kadus. Ei kadus. Laps, jah. Me täname kööp. Täname kaevu omanikku, täname pererahvast. Täname operaatoreid. Operaatoreid. Ja loomulikult eraldi special thanks. Eelirežissöör Erma Kompel, toimetaja Rune Sobrannak. Näite, Malle Peedu, Kompel, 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 K